Hmasa in a phavelmi a biak ummi Pathian a min kumkhua in thangṭhat sem lai ta hen. Tuni zing caan ah in zingca le hmailam ca ti thinkham lungkham zet in um tuk hung ama na dehnak lam ah vang hi te zong in sinpi te hei um tuk, sinpi ngawl caan hin na deh pek a tul te le na deh dang mu tuk mi thinkham in tam zet um tuk hung ti keimah pe pan in upnak ka nei ta, cun hung mu te vang mah tang a, a thawktu vang tampi um tuk, um bel tuk uh ci ti vang khi upnak nei ing. Mah hang in tuni sun caan ah thazaang ka piak na mu mi cu i ko ti te le, ei mu te lei tisa hinak ah thinkhamnak, vansannak i hem poh te hi mah mi hang in Bible siar te man ngawl a, Pathian thupha, Pathian thangphat khawm man mang titu umtu mi te ta, mi le ca te vang khi tam zet um hung me. Mah mi ta cu a hehpihnak caan hi cawm nono zo, hun te liam in caan te a let na nam zo hang in atu a umnak a hihbu lai uh te le a hihbunak um pen khangto in tho nung in a Pathian thu lam ah zarh khat ah veikhat bek hi mun thianghlim ah amah thangphat in caan te hi sang in hmailam ah zuam in pe sasem nung ti vang kin hehpih ko ning hi. Thangphatnak tuah thazaang la khawm tuk mi la ah in le Pathian biakpiaknak ah hun te liam timi thangphatnak la mang tung hi. Umtu te cingcai in ngaling nung, hehpihnak caan liam na nawm in, mi tampi lei thupha ah buai in, caan cawm no sung ca buai mai maw? Hun te liam caan te hi len na nawm, hi bu te tu in tho nung, lei tisa hi daihnak te zam in, Khrih lamzin hi zui nung. Zinan keng ngol mo muaktu te bang, mei in bek tuah mopa muak in, ngaling man ngol in mopa heng in, daithang sual kut hi poi mai. Hun te liam caan te hi len na nawm, hi bu te tu in tho nung, lei tisa hi daihnak te zam in, Khrih lamzin hi zui nung. Zing caan le hmailam ca lungkham in, Bible siar thungen man mang tin, khawm man mang titu umtu tampi, hehpihnak caan hi cawm no hi. Hun te liam caan te hi len na nawm, hi bu te tu in tho nung, lei tisa hi daihnak te zam in, Khrih lamzin hi zui nung. Hun te liam caan te hi len na nawm, hi bu te tu in tho nung, lei tisa hi daihnak te zam in, Khrih lamzin hi zui nung. Amen. Sunlawinak kan Tote a biak ummi Pathian in cosak ta hen.